Очамчыратәи аԥшьбатәи абжьаратә школ ихьӡахуп Асовет Еидгыла афырхаҵа Уарлам Алықьса-иԥа Габлиа. Афырхаҵа иҭоурыхи еибашьратә мҩеи ашкол аҟны аҵаҩцәа ибзианы ирдыруеит. Аиааира ду амшныҳәа иазкыз ахәылԥаз рхы аладырхәт араион анапхгара, Уарлам Габлиа иҭынхацәа, ауаажәларра. Ашкол хәыҷқәа рықәгыларақәа рҟны иаадырԥшит азыҟаҵара бзиа шрымоу, ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, инарыгӡеит ашәақәа. Уарлам Алықьса-иԥа Габлиа диит 1902 шықәса рзы Тамшь ақыҭан. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны амина аршәыҩцәа ргәыԥ напхгара аиҭон. Иман асержант еиҳабы ичын. Март мза 1945 шықәсазы Венгриа Естергом ақалақь аҟны ԥшьахи ԥшьымши архәҭа хадақәа ирҟәыҭханы иҟаз Уарлам Габлиа игәыԥ еибашьуан. Уаҟа ахәра ӷәӷәа шиоузгьы иҩызцәа аанимыжьит. Уарлам Габлиа дыруаӡәкуп зфырхаҵареи згәымшәареи иагьа аамҭа царгьы еицакра ақәымкәа иаанхо аибашьцәа. Ишәыдысныҳәалар сҭахуп Аиааира ду амш, мышқәак рыла ҳаԥыланы ҳауп. Ара иааҭгыланы ишәҳәеит ҳҭоурых, иацтәи ҳԥеиԥш ззымдыруа аӡәтәи амш ҳамшзаалаӡом. Сара сааҭгылан абра исҳәарц исҭаху убриоуп, раԥхьаӡа инаргыланы абри зегьы заҟаҳҵо абра аҿар азоуп. Абра угәы иамыхәар ауӡом иахьа аҭагылазаашьа иоуа, иаҳбаз ҳара, ари раԥхьаӡа инаргылан шәара шәабзоуроуп, иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит абри еиҿызкааз зегьы, иалахәыз абра, ацхыраара ҳазҵаз, иахьа убри аҿар ҳамоуп, угәы еизҳауеит, уаҵәтәи ҳԥеиԥш ҳаугәдыруеит, рҟазара аарԥшны иахьа абас иаԥылеит ахәыҷқәа. Ашкол хәыҷқәа иара убасгьы еиҿыркааит ԥсра зқәым аполк, Аԥснытәи аибашьра ду иалахәыз рфотосахьақәа кны азал иҩнысит. Снова возрождаясь, течет река бессмертного полка. Течет река бессмертного полка. Ирхыргаз рдырроуп ҳа ҳаиҳабацәа, ҳветеранцәа. Иҟаӡам Очамчыра араион аҿы ушьҭа зыԥсы ҭаны иҳамоу, аха ргәалашәара ҳамоуп. Ргәалашәара ҳцәымӡаат, шәрыгымзаат шәара шәҭаацәа, шәзааӡаз анацәа, абацәа, зегьы шәыдысныҳәалоит Аиааира ду, ҳагымзаат Аԥсынра, ҳԥеиԥш лашазаат, хыхь ишышәҳәаз еиԥш, ари шьҭа ҭоурыхзаат, хаангьы ҳаԥсҭазаараҿы аибашьра ҟамлар, шәадныҳәалаз Аиааира ду, ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы. Ишдыру еиԥш, ашколқәа зегьы рҟны гәцаракра ҷыда арҭоит аҵаҩцәа аҭоурых разхьарԥшра. Ус иҟоуп Очамчыратәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿгьы. Аҵараиурҭа адиректор Лиалиа Папаскьыр-ԥҳа илҳәеит ахәыҷқәа агәахәара ду шырнаҭо Асовет Еидгыла афырхаҵа ихьӡ рышкол иахьаху. Аиааира ду 80 шықәса ахыҵуеит. Аҭоурых азыҳәан ари арыцхә дуума, имаҷума, уи акәӡам ихадоу. Ихадоу аиааира агәалашәара, абри абиԥарақәа рымадароуп. Ашықәсқәа цашт, абиԥарақәа рҽырыԥсахышт, адунеигьы аҽаԥсахышт, аха абас еиԥш иқәыҭшьааго ҳашәақәеи ҳажәеинраалақәеи, ҳбаҟақәеи ҳгәалашәарақәеи рыбзоурала ари аныҳәа абиԥарақәа еимаздо, иԥшьоу ныҳәан иаанхоит наунагӡа. Лаҵарамза 9-нӡа ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа азгәаҭоуп араион егьырҭ ашколқәа рҿгьы. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.